Сайхотелі Сірджілір Мас, я не мазна дивами темас, хатрлатам, я не мазна масафра, Київ, Шевченка, Адана, Університет, на тюркологія, кафедра, Астанан, Одіаса, Абібула, Сейджилил, вебугун бузлер, телемозно насл инкишафет мегве илер летмек, ичун аханда лафет темыз. Были ли кина бибула удя, меншим да сазын дерсликлер нызге хайдмага исте, ве біле сазын менам дыхатымны не джелпетті, мана бджилты, бу ильк сефер, мана мен охим, краймян татар лэнгвич for foreigners, яни, бу эджинибилер ичун, были бу ильк сефер уле китаплар чихаму илема? Чок сауғыңыз, суал берген аңыз үшін, бөлі суал берген аңыз үшін. Бұл әжінебелер үшін Қырым татар тілін өгренмесіне үл китаплардан бірі. Ама үл китапларындан ғайры оның қиметі мен білесем дәнеде. Олар шымды башқа тіл вастасыны, яғни украинжи язып, қырым татар тіліні өгіретмек мақсадыны қойылмады шу дерсіліклерде. Біз бұттүнлей бірінші сайфеден, соңки сайфесінеджі, біз бұттүнлей қырым татар тілінде ершіні аңлатма тұрыштық. Ве чүнке, бұл шымды тіліні білмек үшін талаплардан бірі. Тілінің ішіне сыңмеген жі, башқа тіл вастасынен біршені аңлатмақ дегілді, шу тілде аңлатмақ мақсадыны қоймаған жі, сен шу тілде не лақырды еті, не әлбетті фикер юрсете білесің, дегер фикерде лер. Шынды етекче усул шнаслар шу фикерделер. Бізде шу фикерні қырым татар тілінде. Бұл ән сон зиманеви усул. Ән сон зиманеви усул. Мен білесем, бір қач елдан кечкен сон, бір нәтижеге келген бір усулдыр. Демек, анда әрші қырым татар жи язылған? Әрші қырым татар жи. Башындан, демек, фонетика қысымына диққат беріле, әліпбеміз көстеріле, сон әжалар насыл құрылғаны, яваш-яваш сон күчік диалогларға кечеледе, диалогларда пейда олған сарф инжеліклері, яғни грамматик инжеліклері, бізге грамматиканың, қырым татар тілінің керекілі грамматика мевзуларына айдынлатмаға имкан бере. Ондан әвел грамматика әсасында тіліні біз өгіретмек мақсадыны қоймадық. Мүмкін олса бір екі дақы ішінде мен мұқадеменен де сізіні таныштырмақ істередім. Қысқадан. Қысқадан. Демек, бұл әжінебелер үшін оқуф тақымының бірінші қысымы сайыла. Біз тұтықылар тешкелетіні, сөз ұрғысының әсас істесіналар, имселерін, зиманеви қырым татар тілінің башланғыш сарфын, әнісченлеве қолай бір шекілде таныш олмақ үшін оны азырладық. Біз қолай, сіз оқойджылар, демек, Амели Доғрултылына түрлі вазетлерді. Дерсте, елда, телефондан, түкенда, қайвехане, ашхане, мұсафирхане де, әкімде, коч қызметінде, іштапуф месле атчысының сербес қонышмаға имкен ала білесіңіз. Демек, ондан қайрыда. Таныш ола, селям лаша, салық лаша, мені дарылық білдірмек үшін, афу сорап, суал беріп, белі бір факт еді вақияна, әрекетінің ері еді вақытыны білдірмек үшін. Истек риджа разы олып, еді олмайып, ифаделемек, оңа қиымет кесе білеміз. Әлбетте оның ғузейл бір ноқталардан бірі, Исмайл Гаспринскийнің, Ашық Умернен, Номан Челебеджихан, кебе ұлы сималарнен таныш тұрмақ
Чәрек болды. Бұл кітапны бастысынен қырым татар темеліні алмақ мүмкін. Қырым татар тілінің темеліні алмақ мүмкін. Темеліні доғыр айтасыңыз. Гүзел. Ве тәржімелерге кетімеге істейін бұда пек актуал мевзуларындан бұры, чүнкі тәржімелерінен сіз қаршыласуасыңыз бұзды дайыма тәржімелерінен тәржімелерге рас келеміз, ве доғырсын айтсам бір чүк қиындылықларынен рас келеміз. Мына ағыр терминлеріні тілімізге насыл тәржіме етмелі ве оларны насыл тілімізге кірсетмелі. Меселі, келіңіз мына алайық, инглес ибарелеріні алайық, яғни cultural anthropology is a branch of anthropology focused on the study of cultural variation among humans. Демек, более кебе мы cultural anthropology, ол более терминлері тілімізге насыл біз кірсетті білеміз. Бақыңыз, мен инглес тіліні білмейм. Бір сөзіні аңламадым. Ләкін, қырым татар тілінің темелінден білсем, тамырына етсем, сен шынды заманауи ұсуларына, Google Translate-ына қолдана білесің де, оның эссенс лексик хусиетлеріне диқат етіп, қырым татар тіліне де тәржіме ете білесіңіз. Яғни, медени бешериет шынасылық. Бешериет шынасылықның ойлы сансыдыр ки, о, инсанлар арасындаки медени фарқларының огренуіне джелп ете. Демек, мүмкін. Мен шынды сіз инглес тіліңізде қоланған истилаларыны, терминлеріні алмадым да, өз қырым татар тілімде олған сөзлерінен файдаланып, олардан истила ясап, яғни терминлер ясап, мен шақсын деген лұғатта олған шу истилаларыны қолланып, қолайлықнен шу жүмлені, мүрекеп жүмлені тәржіме еттім. Бұл нені көрсетеді? Қырым татар тілінің ішінде олған имкандарыны, ихтиятларыны, оны қолланмақ керекілігін де білдірмек мүмкін. Я база сөздер білесіз бүгінгі күнде бізге жетішме. Бірчоқ түркі мелетлер түрк тіліне мұрадат етелер. Ве түрк тілінден сөздерін алып, өз тілінде қолланалар. Я бізге келгенде тәклифіңіз насыл олар? Тәклифіміз, кенеде кечкен фикірге есасылана жақ. Чүнке Түркіе, түрк тілінде лақырды еткен Түркіе, оның девлеті бар, оның бірқач ілмей мөселері бар, оны өз тіліні қайғырған тешкілятлар, еже күндіз чалышады, ілмей тешкілятлар олсын, оджалар олсын, орта оқу юртларында. Джеметте оған қайғыры жылар олсын. Бізге ісе Украина девлетінде яшасақ бізге, о бізге қол тұтсақ, о біздің япқан, бізге керек шейіні япы боламас. Чүнке олар доғма украинлер, олар доғма қырым татарлар дегілер. Қырым татар тіліні бізден қайры қайғыра жақ, дүнияда инсан жоқ. Шының үшін девлет олмаған жы, біз оны қайғырып, олған қадар тілімізде бір сөзіні жоймай, оны қолана білеміз. Ойлы етіп, мен белесем, менің месалім орнек олмасын, ләкін четтен бір нөміне ола біле. 15 ел тәржіманлық тәжібемде мен ең чоқ айтамды 2-5% қадар алынмаларыны қолландым. Түрк тіліне, түрк тілінде 20-ге яқында ола біле. Ол чүнке оларының таш тіл ташыйджылары чоқ. Тез-тез қатырлатыр ұнытылған бір сөзчіклеріна, ибарелеріна. Бізде ісе қайғыры жи инсанлар аз, огрені жи инсан чоқ. Біз оларға нұмынесіні көстермесек, зенгінлігіні айдынлатмасақ, мен білесем, біз тіліміздің инкишаф еттір боламамыз. Мен өле фікірдем. Ве лұғатларымыз ақында сізден лаф етмек істе, мына сіз айттыңыз Сюран Хусейновның лұғаты электрон шекілі бүгінгі күнде бар. Базы терминологик лұғатлар да шықты, ама фікіріңізге көре, данас лұғатларға бүгінгі күнде ихтияжымыз бар. Ихтияжымыз, әлбетте, пек чоқ лұғатқа ихтияжымыз бар. Ве мен сержілеріні, дүнліген сержілеріні де
біраз қуандырмақ істердім деп айтсам, не айтырсыз білмейм. Ама шол ұғатлар үстінде чалышқан инсан шымды. Аллаға шүкір бар. Түрлі-түрлі лұғатлар мен білесем чықар бұ 10 ел ішінде стратегия чертевесінде құрылайжақ адымлар ішінде бұ лұғатлар меселесі көтерілі. Әлбетті, сіз сіздің сұалыңызге біріншіден мен изаат лұғатына бек мұқтажым. Мен білесем серджілеріміз менен разы олар. Тек шу алда бізін қырым татар тілінде беян етілуіміз, фикер етілуіміз инкишаф етер. Чүнке сөзінің қаршысында оны ачықлайжақ. Оны жүмлелер ішінде месалер ярдымынен көстереджек изаат лұғаты әркезге ярдым етер. Екі тілі лұғат бізіні аңламақ үшін бізге ярдым етер. Имля лугатлар олсын, башка лугатлар олсын, окошма оларақ. Лекин омыр бойы ярдым еткен, ве не айтқанымызны білдірген лугат, ве біздің дүния бақышымызны шу сөзлерде акс еткен лугат, әлбетті изаат лугаты олмақ керек. Гүзель фікіріңіз, ве білесізім бізді тұрышқанлар, ана тілімізді лафеткенлер, тұрышқанлар. Нұтықта, әнчі құрыс келген қаталар ақында не айта білесіңіз, олар насыл? Бет олар түрлі-түрлі. Ама әнчі құрыс мұна сізін өліп пек чі құрыс өткен? Нұтық қаталары олған сон, әлбетті ұнытықнен бағылы қаталар. Мен атташвені мұнда кетірмейм, месал етіп кетірмейм, о башқа бірше о біздің зенгенлігіміз, лекен әлбетті әвел айталған фикерге қайтам біз әдеби тілінің нормаларына ұйғын бір шекілде фикерлерімізні аңнатмасақ, біз тілімізні сақлап боламамыз. Оның үшін бұл сағада да тұрышмақ керекміз. Хаталар түрлі үшінді, грамматик хаталары ола біле. Демек, үслуп хаталары ола біле. Алынмаларынен хаталар да пек чоқ шымды раст келе. Чүнке о шарайыт пек чоқ яшымыз шымды қырым татар тіліні білсе де түрк тіліне авеслер. Ве Түркиеде оқып қайтқанынен олар сүке бішу тіліні севіп, вақырды етмеге тұрышалы. Ләкін бұнен бір-абер қырым татар тілінде де пек яқшы лафетті елер. Ама білмеген сөзлеріні тәржіме еткенде олар не үшіндір біріншіден түрк тіліні түшінелер де шу ерде біз сой олғанымыз үшін біріншіден түрк тіліні қошалар. Біз қырым татарды түшіні бақсақ шу әдісеге ве оның ішінден сөзіні тапсақ доғыры олмаз ма деген теклифім, бір теклифім бар. Қалған ер-ерде шу севеде чалышқан маға инсанларға бір итиразым йоқ. Мен білесім, да бір меселе бар, калькалар бар. Біз чоқ калькаларны қоланамыз. Олардан да ваз кечмек, мен білесім, вақыт керек. Оларда меселе доғыры, чүнке білесім, калькадан ваз кечмек ічуын бізде күтлеве сүретті, мұна дәрсіліклер бар. Дәрсілікіні бір оқыдың да, бір қач кере бақтың да, сен сербес лафете білесің. Мен шу адамларыны бақтыма әнді көре білем. Бұйықлер арасында, яшылар арасында сіз маңа ярдым еттіңіз. Менен бері шу құрылышлар ярдымын, грамматик ічерде кірсеткен құрылышлар ярдымынен, олар лафетме тұрышалар. Бұл мен үшін бақыт. Бұйық бір бақтыр. Ләкін калькаларыны йоқ етмек үшін, йоқ етмек дегілді, азлаштырмақ үшін біз ақшам келгенде газетлер,
мечмолар ухмах керекмас. Еджи етмаздан ивель біз беды эсерлерні, біз украин, инглис, рус тілінде фильмлерні дегілді, қырым татар тілінде сіз япқан бірқач гузелден гузел левхаларны біз сейретмек керекмас. Андан сон бізге тілімізге уйгун ве гузел и барелер пейда олғанын заманымызға керек фикерлерні ешткенін біз калькаларына қуланмай, шу и барелерін қуланайжақмыз. Гүзел сәкліфеніз. Абибилла Хожа, вес субетіміздің сонында білесізім шынды әркес пекулі мод лайфхак дейлер. Яне сіздің бір мотивацион бір тәкліфімді істереді. Мына тіліміздің өгренмек үшін насыл тәкліфлеріңіз олар? Пек бірхач лайфхаклар мен лютвен пайлашынысынды пек мод лайфхак язалар, мотивация ақында чух айталар. Ама бұзым қалқымызда мотивация ек, қалқымызды біраз мотивация етмек үчін не япмақ керекміз? Білесім, не япмақ керекміз дегенде мен айтамды башындан ома ата бей бір шей кебе келді. Сіз өзіңізіна инсан оларақ кем... Милет векілі оларақ, кім оларақ өзіңізіні танысыңыз? Егер мен қырым татарым десеңіз, мен башқа... Бір қиын, мен қырым татарым. Йо, мен башқа бір фикір пейда олайжағына мен іч инанмайым. Бұ фикірден қайра, ер бір қырым татарының аңында шынды келіжек деп емінім. Мен қырым татар олған сон, мен қырым татар тіліні білмек істейім. Білмей істесеңіз, менің кебе кітапларыны алыңыз. Менден ғайрыда пек чоқ мерақлы кітап. Қырымда, мында Украинада шыққан. Келіңіз қырым татар жағылафетейік. Келіңіз бізні тенкіт етіңіз. Мен бұйық бір істекінен әрбіріңізді діңлерім. Чүнке тенкіт етмек не вақыт файдалы. Сен идеал шекіліні. Көрсең де, көз өгіне алсаң да, шу идеал шекіні несі етішмегіне көз өгіне алып, мені тенқыт әте білесің. Менде тек шу алда тенқытке кіріше білем. Тек о вақыт сағылам тенқытке мен азырым. Ве тіліміздің инкешаф етмек керегі үстінде чалышмақ керекміз. Чүх сағылыңыз, Абибалла Хожа. Бұтын япқан ішлеріңізде бұсыз келбетіке мұвафақайтлер тілейміз. Сағылыңыз. Сайқылы телесерджілеріміз, бұл гүзел нұқтада яйынымызны екенлейміз қатырлатам. Яйынымызның мұсафыры Киев Шевченко адына университетінің түркология кафедрасының одиясы Абибулла Сейджелил олған әді. Мен әсесізлерінен сағылықлашам, келеджек яйыныларымызға қадар көрішмек үзілі.